Merhaba arkadaşlar. Bugün uçak yapımlarını yapacağız. Sizle beraber. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kağıt böyle. Burası böyle olacak arkadaşlar. Şöyle olacak. Sonra bu uçağı yapmak için biraz kolay bir uçak yapacağım da F-16 gibi falan yapmayacağım. Öyle bir şey bekliyorum. Öyle bir şey yapamam çünkü. Biraz zor o F-16 falan. Ondan dolayısıyla F-16 zor olduğu için yapamıyorum. Ama yapanlar var. Bazı kişiler yapıyor. Arkadaşlar şimdi bu böyle oldu. Bunu bir uçurmayı deneyelim. Olmazsa devamını biraz daha yapacağım. Evet arkadaşlar. Biraz iyi uçuyor. Ama biz yanlış yerden yapmışız. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Sonra şunu şöyle arkadaşlar, sonra şöyle olacak arkadaşlar, şurası. Sonra şu tarafı döndürünce şurası şöyle, şurası da şöyle arkadaşlar. İşte böyle olacak. Gördüğünüz gibi. Bu uçurmayı deneyeceğim. Oo arkadaşlar güzel uçuyor. Bay bay arkadaşlar. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız 1000 like gelir mi diye düşünüyorum. Gelirse çok sevinirim. Bay bay. Görüşürüz.